Salve a tutti, oggi faremo un video su un puzzle game chiamato Machinari e diciamo che è carino perchè ha disegnato praticamente tutto a mano in 2D, la storia sembrerebbe interessante da tutti i trailer che abbiamo guardato ci siamo scoppiati e abbiamo deciso di giocare a questo gioco e vedremo come sarà buona visione buona visione Space Shuttle me dei me dei ma un moscone mi sono andata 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 Poco professionale, Andre Daga, l'ha mangiato un topo Ma doveva dare lui? Sì, un attimo Sì, un attimo Sì, ma scappi Sì, ma scappi Sì, ma scappi Bravo Il cammino E se la mando mi rimane in casa Lo spaghetto Sì L'ha sentito Sì, ma da poco Eh, ma ci sono le fusioni in questo gioco Qui, over there Guarda qui, c'è la bocca Oh, è tutto fatto C'è anche il fumo che esce Dall'occhio Bello Pescano pesci Oh, un bravo Sì Sì Ok, dai Questa diventa flash Oh, c'è uno che ti insegue Perché noi non ce l'abbiamo Oh, c'è uno che ti insegue Oh Andavo troppo veloce Ok, dai Faccio un coccione in più Oh, pulotto di me Sì Ma che è che Sirena Saluto a tutti Le forze dell'ordine In questo caso è ancora un palizzotto corrotto E si vede Non è il massimo rispetto Per la divisa Sì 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 Lo c'è anche lì Lui è saltato Mi è saltato Mi è saltato abbastanza Per cui non ci passa la cosa La forza Limbo Limbo No Io fai le belle foto Apri Sì E' una bella scurenggia Puzione di merda No, ti faccio andare perché ti sei cato addosso Sostanzialmente Una merda di campanello Una merda di campanello Una merda di campanello Eh, prendere un altro Ma hai più caso per sicurare Prendere un altro per sicurare Yeah Stai sporcando tutto Sì Hai mangiato un barattolo di vermice Ah, la vermice Ah, ti devi travestire Un zuppolo nell'acqua E poi mangia Bravo Questa ora si fa colazione Va bene, perché stai inquinando? Perché mi piace Vabbè, non penso sia È un robot trasgressivo Non penso sia un mondo troppo È un po' ambientalista Dai, devi fiare la lampatina Visto che prima c'era la lampatina E che faceva Spremo, spremo, spremo Spremo Ad a collina di discarica Che c'è? Quindi, finalmente penso Quanto Però possiamo fare Prendere Sì Vai Sì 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 Questa cosa che ti devi mettere ogni volta in bocca per rompere Eh vabbè, non c'è la taschetta Tipo Mi sembra Mi sa molto di band Mi sa molto Mi sa molto Non in tasca tutto Idiota Eh file Siamo dei poliziotti Grandissimi i poliziotti Sì Perché non c'è la lampadina L'ha appoggiata sulla venta No, l'ha montato C'ha la batteria antenna L'energia sovare Sì, ma sei chiaramente irriconoscibile Quindi passi Sono una Guarda che stabilità Ragazzi Salta Salta la macchia d'olio Che cazzo Cliccaci Aspetta Fai capire che Sbro No, qui scivoli Si scivoli i caschi e ti fede il mole Salta Cacca di Salta Salta Che palle Non si è fatta niente Ma cos'è? Che c'è? Ma la roba che hai tirato giù prima? Scomparso Vabbè Ho mangiato a gozzo Tiriamo la leva Ma non mi è piaciuta l'erba Fino alla porta Sì Per il cadale Che c'è? Non c'è un rabo Non c'è sì Visto? Che? Un gadget Un gadget Non mi gadget Ci fai le flessioni Guarda il gadget Eeeh Se è così Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Ma l'ha messo Lei ha trattato la maniera E giustamente Che c'è il tuo mano Perché? Che c'è? Sei il piedacolo? mazza stai sott'acqua? ooooh però io come ci monta l'acqua dove c'è? cosa non è visto quale guarda guarda è trasmissima vol ci si nasce questo f***icchio ok No, mi gioco Perché? Non so che spara Va, fa, fa, basta Non c'era io perché Riprava davvero come ha detto Andrea a passare là sotto Secondo me è che c'è là sotto Qua sotto Sì, sì Visto? Oddio Ma che cazzo devo Aspetta Ti fa a mettere Uno A Cambi i buchi Cori Trash gold Ok Allora non hai fatto una minchia per tutto il tempo? Ora ti voli Fare casche? Eh sì, casche Non so come cazzo partenesti eh Con un ditto di mezzo centimetro Però vabbè È robottino di Marotte È vero È la vera storia di Marotte Che ci faccio questa? Un tiro di silenzio Mamma mia Tira Ah, devi prendere la carriola e tirarti No No, è Sì Mi garbava Sì Tino era a fare Let's go No, che pesata Sì? Oh, chi è l'unica? È Batman È un labio Sta fottando tutto Guarda, oh No, almeno un po' anche a me Famosissimo labio del quartiere Sì No, è quello che lo picchiava da piccolo Mi ha distrutto il castello di Sampio Fa lo sapere No È il bulletto Allora basta Vendetta Vendetta, vendetta Mi è più di calzotti Sì Sì, non ce la fa neanche a camminare Se le mangiate tutte Guarda là Vendetta Sì Come fa? Amici C'ha le mani ad ascia C'è il malo si incastra Amica, tu te lo sei fatto scappare così comunque? Qui c'è un'altra leva comunque Sì Guarda, guarda qui Ti sposto Che cosa sa? Che mi prende? Non penso No, prova A presto Aspetta Prima vediamo la leva che fa Mi spero che ti manda un'altra cosa Basta Camina normale Vedi che c'è questa immagine qui che c'è una chiave Te l'ho detto che ti vieni da qua e mettiti qua E come fai il raggi di... Oh, ecco Oh, qui fa vedere che ti fa chiappare E poi qui... Uno lì devi fare il giro Due, ti devi chiappare o tre No, poi devi salta dentro anche Salta dentro di qua Hai ragione Giro, chiappo, giro Metti il giro, chiappo Mi sembra che ci sia già la trapponese Di c'è la chiappo C'è per rimanere bloccato l'assoluzione È già così Perfetto No Giro di tua Corri Sì Qualcuno C'è la piccina Sì Non so come ho fatto ma l'ho cliccato eh La, ma che ti staccava lì E ora la cambio il senso di rotazione Guarda, canza No, te la fa No, no L'ha aperto Cambia il senso di rotazione Eh, eh, eh Dai, cambia due figli Ecco, fa Se dici che è così lo canta, guarda Così mi garba Il piccolo non appare niente Che fa Lo porti lo stesso Dopo c'ho Rimontato più mici Nalle palle Però dovrebbe essere tipo No, scusa Cos'è cambiato così Nulla Eh Quindi questi Mettiamo così Così Io Ha una capacità di scendere Molto mentevole Salti Impressionati Vediamo un po' Se io giro Sì Ora c'è la scelmella Vabbè Penso che Ah, ti devi fa Chiappo Giro Chiappa Riguarda un po' Ah no Prova Devi cambiare Il chiappo Sì Devi fa prima Il chiappo La giusta Forse per cambiarli Se mi farò piacere C'è un po' Che c'è di Lui sono un vertito E io faccio vedere Bravo Mi fa tutto da sopra Bravissimo 10 elettrotecnici Bravamente Vai I piccolissimi Cori Tu muovi il culo Mi raccomando Mi c'è la freccina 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 Ma c'è la freccina Ma c'è la freccina Ma c'è la freccina Ma c'è la freccina Gravo capito Dove abbiamo fatti Dobbiamo andare a finire Dentro quella Quella roba lì Aspetti Stanno contrabandando Nooo Sta vomitando Nooo Ma chi è Una bomba Vigino Ve l'avevo detto Ieri sera Scusate Ero Una bomba Eh anche te Mi ho capito Mi c'è la bastigra Ma le bastighe Era la gioga Era la gioga Era la gioga Vedi Contrabandando Perché dopo Parla polizia Era la gioga No Era la gioga E tu no Non sono menti Tic tac E Oh Ho visto Idiota Ti hai visto Idiota Ora ti festa Festa lo te Nooo Che cazzo Nooo Che ci fai qui Ti voglio Hello bro Questa è sempre Listo La gioga Questa E che è questa No Non è via E li sbuga Nella cartigena Ma Jimmy Ma chi vuoi Ah Ah Gli ha blocchato Gli ha la gioga Gli ha la gioga Gli ha la gioga Gli ha la colisima Eccolo Eccolo lì Vedi Ma come ti facciamo durmire Tabacco C'è la cartina pure Che manca Ma Ma Sta qui Il filtro No Che aveva fai L'intera Un bezzo Stai lì Forse devi incontro al verbale Eccolo Che fai T'ha non segnato nulla Eh non la posa Oh T'ha non segnato nulla No Visto? Alla faccia il drummino, eh Vai, vai, tutta la va buona Salutare Vai da lì, vai Alla devi accendere il drum Accenderà, vai T'ho fatto al show Vieni Vieni Visto? Con l'occhio Che vuoi di più? Accendino incorporato Non è tutto fatto Dai, scaccia nel buro S'è mangiato il drum Sai che è qua invece? Ah Sè Oh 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 Eeeh E' mo' su, cazzo Aspetta, che era questo? Eeeh Che braccio c'ha, Luke Vai, vai, vai Ancora la scoccia La Te che Dai, mosca di merda Questa è uno E poi sveglia che c'è un altro buco qua No Un altro buco che c'è Prova un indie Prova un indie Allora, fai FUSIONE Una scopa volante No, è una chiave, una scopa chiave Questa se l'è tenuta Eh Questa se l'è tenuta, però eh Eeeh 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 Ecco che se l'è tenuta No Ok Ma dritto Ah non è su E' almeno Io c'ho un buco per adesso Sì, è qui Fermo Ma chiaccia all'universale abbiamo creato No, no La scopa La scopa E anche lui Eh Io lo farei cascare Eh no Eh però Ti picchi in tutti eh No Era quella pimpa No Baccagliava Baccagliava Me lo trovo Eh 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 Dio buono C'è rimasto Ecco perchè casca sempre così allora Gli è rimasto niente Gli è rimasto Gli è rimasto E poi andrime A Che chiame? Oh, l'ora? No no A primo ci potevamo tirare qua Non è oltre ti dico scappa sei un idiota Il coglione Non ci va di qua Non ci va di uscire Usa la chiave La chiave, la chiave Scappa Fuori Taccano aperta uno Che culo Dove l'aprendi? Che ha sparato da me Prima ci andava di pompa E' vero Cioè non mi viene E' vero La chiave a tutte Scappa Ah Che cazzo Sono quelle di prima Chiudi la cella Chiudi la cella Com'è Com'è? Siiii un po' stronzo eh strontino che testa di cazzo si si 4 e 45 l'ho scritto l'addio è sicuro si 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 l'ha scritto prima oh dì vabbè facciamo un po' di dol che è ah dai dai ti ah devi far dimostrare E ti fa di ristaffare un po' di ristaffare E ti fico C'è stato un problemino tecnico durante quel cazzutissimo Il triangolo in quel cazzo di lucine verde con quelle cazze di lucine rosse Voi fidatevi che sono meglio non filmare la scena E' difficile questo E praticamente dopo ore e ore di filmato siamo riusciti a fare una 15 minuti di video Sì, praticamente una mattinata mutata a buttare per fare 15 minuti di video Vabbè, comunque è un bel gioco E' carino, è carino Robottino qualche anno Sì, non si affascia anche le scale, però è meno lo stesso C'ha un po' l'input sbagliato Un pazzo di merda è passato, poverino Sì, picchiato da tutte le parti Beh, se vi è piaciuto mettete commentate, commentate, scrivetevi al canale Fate tutto quello che volete fare Ciao Ah, ottimo